Aquí les muestro este nuevo trapo para secar las manos con una puntilla de sandía. Esa hoja ahí se la inventé nomás así para que no se vea muy sola la orilla. Y ahí está. Ahí quedó. Falta otro trapo más porque era una tira de 3. Ya que termine el otro se los enseño. Este ya quedó también. Ya con esto van 2. Nos falta uno. Secador de manos.